Pini la so video lo nali tumha na kwan pila bangke documents apply discount offer protection na wan pig lo la pen kon anse ador pini kapatik pon mala bangke no nali tum la bang so video long tek pon long ikpo la pen ko ppr documents se ka apply long zima la pen ka apply me mala ta nali tum la bang so video long si tek pon long ikpo nali tum la so youtube channel long jong si nang kamri milang pole ka chingon pen nali tum subscribe ikon la pen video nali tum share pon ikon tante non Patiek pen la pini documents ke apply la discount offer putak le lang polonang la pen citan polonang. Dan denon putot dag Tuesday discount offer mati pini arni. Putot dag discount offer kipipon dotulo. Discount offer la bang kenal itum dag screen long stami tek pon long iksi la dag ketopon. Tuesday discount offer valid today only. Ada dag dolo la pen apors stami dag dolo. Online document service available mate ko PPS on sidak available pini ani kipi pon ma la tanali tem thek pon long exi la pen la kunana ne la son rong tok la pen ka apply dim ka hello pen la pen apply thek the tum stami du uta hailang la pen voter ID ka ve pan card ka ve tum stami du uta haiji la sipini puthot nili nani tuma fandak Tuesday discount offer na 1p dolo lapen kedam ta hot voter ID punon lapen kapre ka son punon ke apply atum dag nilong pen penang an abang pu abang fitum do lapen voter ID stame penang dos ala abang pu abang fiatum birta na NA lapen nililong stame a number do ta hi mine nilita anutin a number bang ke sepon un eder lo lapen kumama si kedam tang hod voter ID ka apply lapen kapre ka son ka apply mana litun birta bangke nang cn repmon nili number do pulte whatsapp ang stame nang text ikon lapen kedam tang hod nili caste certificate stame ka apply pitum do o lapen caste certificate la bangke kedam tang hod nili stame laptop pensi apply lo stame putonon nili son laptop bang haino igdet lo lapen haino igdak pen putor la revert back kidoan la bang kinili non reply dundelang lapen kinang sosoya kinang nya documents tami nili upload dunun eder lo nili laptop haino igdak lapen mobile pen ta revert back bang pion eder da jaw machine nili la pung ton ikog lo ka certificate la bang ke tami nali tuma thanang ne la bang song bong nili akimi laptop endamik po nalitum akhir jumi pe lanon nil nang thandak po YouTube payment nili non long dabik po la so YouTube payment long lo pulte nili laptop stame akimi kendam jepan bori ponik po la pen ala sohod la ka certificate la reward back ke bang an bang ke nili puthot documents upload dun po la pen ko PPS on sinang ke hangma lai bang ke nili reward back pidunik po la pen documents bangke nalitum long ponik po lapen nason lo voter ID la bangke penaan abang pu abang fitum do alang litum birtas tame yang CNA lapen ala ke apply tang tum stame kicok tang tum stame birta nang CNA lapen tangkas tame alang litum nang pige atum stame do ulang tame ni birta bangke anutin pan bang pithayon edji number bang WhatsApp bang tadota hi mine stame kolobang lo ne la bangke nilita pang thek thek dalo number la sinalitum la so video jong se non nalitum lang igwai pelote na beta ikon lapen non pini la puthak le tak chithan polona available service discount rate ko PPS on ma kicheng sila bangke new voter ID lo voter ID kaviatum new voter ID apply lapen correction lapen transfers tami claim pon unji lapen ador la bangke nalitum screen along ke thek pon long teng lo 80 rupees lapen new pan card apply lapen correction laita chokji lapen ador la bangke farohini lapen la son attack employment exchange la bangki kinang sot lo athimanon ifrang ke angji si woreng war site la bangki ki onglang lapen non der depin pen la some direct recruitments tami puthot woreng war site la bangki paklang pon ekda pol lapen holo sohut nal jong sinali tum jogdun iksi pulte employment exchange tami kiduneng ji kinang sot lapen kidota tum stamina litum adet chelang ikon lapen komantuar ni si renew nengji ma lai ban nani tum check ikon lai stame dag ni long pen long pon exi labang ke ador labang ke faro isilo athema process ding all haya documents ka apply nangji
PDF convert nang ji lahai bang ke process dingo la silason no la pen la Ayushman card apply stame la pulo Ayushman card apply la bang ke jong senali tum long ration card do la pen Ayushman card jong sin anta semar milang pulte prabjen pen semar egon athema la tai non eprang bang ke puthek the eprang puthek the lamba la pulo so that un edet stame duta haiji la bang ke puthek the la si Ayushman card do pulte asap so an bang ke discount long exi jang se 50,000 pulote 50,000 jong CBL pulote dak pen abisi alita 10,000 an bang ke discount bang ke long pon exi Ayushman card do lo pulo tangte la pen la son data Ava health card stame kata kenang sodlo Ava health card la bang ke student punon la pen la service ke claim atum stame Ava health card la bang ke kidu nangji la bang kenang sodlo la pen sakuri la pen la logacher li somar tum det tagali rong aso stame mate ile tum son stame Ava card la bang ke kidu nangji la takinang sodlo la ta isi a benefit ba ali bang ke longji la pen puthot do thula na litum jong sila director la Ava health card jong se apply putla ta ador ba na litum dak thek pon longpo ador la ke pharo silo so la ta da isram card la ta la pulo isram card apply stame dak 100 rupees la pen non la isram card stame penaan benefit non kibang ji la bang ke long pon exi la sila ta kidunang ji la bang ke kenang sot no la pen do thula na litum dak thek ji vehicle RC download pulotang te dak vehicle RC la bang ke vehicle RC bolte la gari RC registration certificate la bangso registration certificate stame kavi tum do igola athema gari la vehicle just akimi endam bolte dak pen nanglo dun dedet hota dudu la pen hot pane chingbuchok jolason tum stame do igola sinali tum josi vehicle RC nangchi bolte la tanali tum long pon exi ador la bangke la dake to tenglo 100 rupees la pen botho dak do thulang AB देखा ABO CWW mate dak Assam buildings son office construction la so schemes tame nani tum dak registration ji pulo tangte tame ador la bangke 150 lo la pen la das tapen jong se la bangso scheme ba la bangso la ABO CWW la so dim jong se registration bulan dak stame penaan benefit long pon exi ko PPS on se benefit long zima la tani likidam tanga video long stame than pechini pon igno jong se nale tum kopini business loan la pen kapre ka loan jong se NG pulo tangte la udam mate MSME la bangso registration certificates tame kidunangji kinang sotlo asilata nale tum nangji bulda da 150 penale tum long pon exi la pen do thulang Assam toilet scheme apply la pen Assam toilet scheme apply la bangta neli ke dam tang hot pen stame claim pi bom la so toilet scheme stame la pen pining neli ke apply tum bang ke thom an bang ke long do nilo la pen kare je ke tum stame do jong sunali tum ke dam tang hot neli ke apply long jong se copy ni message nali tum mobile long nang le reject bala son te reply ye fa nali tum putho na birtat no reply bang ke sikai sita nali tum tangka nang pinang nila neli free of cost pes nali tum phana apply pi ko ke dam tang hosta neli nali tum phanta la so sedang tham no jong se batai si jong se reject pulo tangte batai si ka apply ban jong se reject pulo tangte puthot ke apply tu bang ke free of cost neli apply PG pusi ke dam tang hosta neli pachini ponik no la beneficiary schemes tame nali tum apply exi prote prabjen pen apply igon la nali tum non le benefit long list tame mo benefit bang ke long exi la pen la son tha Aadhaar card service la bang ke la son lo address father name la hai bang ke nali tum dak pen correct ni long pen correction long pon exi la pen mobile number the photo date of birth ke la hai bang ni lar pon tekte but tek po office tame nali tum na homre nang ko pola bang nali tum te boher Aadhaar center do ko dak le nali tum correction nam bang dak non ni long pen bang pin pen nali tum jong se correction ji pulte address father name la pen kumane Aadhaar long bang ke la year mate aningkan an do chot tum tado adet la pen aman avedet la son tado do silata ni dak pen pachok pon un la bangta la pen ador la bangke 200 lo nali tum jong se Aadhaar center long dam pulote father name correction address correction pulote nali tum 350
an bang ke nali tum nang kokji sedang nili long pen nali tum ador ki jun pen la bang ke long pon ikpo dag nali tum dag ke thek pon long on ason bang ke nali tum hemin nilun pen long pon ikji la pen nali tum jong se apply vexi plotang te ladak ki pipon a contact number long nali tum na homri ikon mate whatsapp long stamina nali tum nang text ikme kalipote direct stamina nang call ikme la pen apply vexi atum le nang call iknon kalite whatsapp long stamina homri ikon lapen lapu arji chot atum bangke nang call nang ne nilifan arji bolte whatsapp long narju ingon karju fanchot pulo tangte lapen apply vek ji 100% apply vek po putum len nalitum lason len nang call chonon lapen ahot ke message tami reply un edit te hota do athima penaan dag nililong nta purdam lo pulo te dag arniwang te message nang kile do ase lista me check thayun lapen lang thayun edit ti Nasi la pulau nang litum apply ji pulau nang kolegon la so offer bang ke pini ani kan sam baji phone si pajut po offer bang ke nasi nang litum prabjin penjong si voter ID correction ji ba voter ID kimi apply ji pan card nang ji employment exchange nang ji ayushman card apply ji aba health card apply ji la pen isram card ji pulau tangte lahai bang ke nang litum nang contact ikon dak numbers tameni li pipon igelo so number lo nal tun hambe gon la lo putu nal tum long ikpo lapen video nal tum share pon igon karbiang long ras tami palang iknang lapen puchini ikna lapen la sonson update mat la sonson video nal tum kelang long verji apan pura labang so youtube channel labang ke subscribe ikon dumi thak me kadu kavi karbitis 2.0 youtube channel long kelang ara do an tami nilin pen kardom